Né céléng apa jelema memeto né, né. Ijo. Tumbén cang nepukin céléng mai ke PKB. Ngudiang ada céléng ke PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu mejujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegoro, nyanan. Cang ada milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro nyanan. Cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor mara demen kéto. Oh. Iya, cang. Ijo ada céléng. Dini bo di panggung né. Adi cang sing ngeno tadi. Kéngkénang awak ala matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Ci adi bisa sing nepukin, kéngkén dulu kan. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin, toh? Nepukin. Cang matakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? To céléng saddleback adané. Saddleback? Ané misi putih langah-langah. Jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng saddleback. Bener, ané putih langah-langah. Céléng lendres adané to. Adi cing orang putih langah-langah, nah sanggup ngitangki. Artiné cang ngomong ajak cai, kéto. Oh, bener, artiné ngomong. Bang seken. Lar, ané céléngé misi putih langah-langah. Dong adi nah cangé soal biji orang céléng putih langah-langah. Cang orang ki céléng. Apa? Cang orang ki céléng. Oh. Wah. Bang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong sama Dori to cang sing demen. Oh, kéto. Ci lah, terus terang lah orang kajelekan cang. Cang kadén ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas cara cang aman guminé. Oh. Mula saja, Lar.